Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв вань улосъёслэн кивалтӥсьёсынызы ӵош Москваын Кремльын Россия президентлэсь Владимир Путинлэсь посланизэ кылзӥз. Президентлэн федерал ӧтчамлы арлы быдэ вазиськонэз часлэсь кема кыстӥськиз. Кунлэн кивалтӥсез Россиез азинтонъя валтӥсь ӧръёсты шараяз. Нимысьтыз саклык тазалыкез утён удысын вылӥ технологиосты уже кутонлы. Россиын улӥсьёслэн лыдзы йылэ, соин валче операциосты возьманлэсь дырзэ кулэстыны кулэ. Дышетон удысын IT ӧнерчиосты тросгес дасяны кулэ. Нош вылӥ дышетсконниосын бюджет интыосты тросгес кароно, вераз президент. Нимысьтыз пусйиз школаос пуктонъя но выльдонъя программаосты. Матысь аръёсы вань школаос одӥг сменаен ужаны кулэ. Тая уж мынэ асьме элькунамы но. Алнаш черкогуртын выль школалэн нырысетӥ этажез пуктэмын ни. Пиналъёс понна со выль дышетскон юрт сяна нимысьтыз инновационной площадка луыны кулэ. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Это у нас главный фасад. Здесь у нас будут ученики заходить. Проект чебер но ушъямон, сыӵе луыны кулэ лэсьтӥськонэз йылпумъяса но. Берло толэзьёсы Алнаш черкогуртын ӟырдыт уж мынэ, пуктӥське выль школа. Со луоз 840 нылпилы, и ми туж шумпотӥськом та школамы пуктӥськыны кутскемын шуыса, малы ке шуоно, туннэ нуналлы со туж бадӟым ужпум Алнаш ёросамы. Законын Россия Федерациын верамын, пиналъёсмы асьме Россия Федерациын кык сменаен дышетскыны кулэ ӧвӧл, уг яра шуыса. Ужпум зэмзэ но сюлмаськытӥсь. Туннэ нуналлы Россиысь уно школаосын пиналъёслы дышетскыны интыос уг тырмо. Соин ик кыкетӥ, куинетӥ смена усьтоно луэ. Нош со санпинъя но уг тупа, асьсэ нылпиос понна но секыт. Школамы милям вужез пуктэмын 1957 арын. Со дырысен одӥг пол но капитальный уж татын ӧз на нуиськы ай. Но школа сылэ умой, но кулэ ни ремонт лэсьтон. Дышетске милям татын 1206 адями, дышетскиськом кык сменаен, последний урокмы быре 5 часын. Трос сменаен дышетсконлэсь куштӥськоно, пусйизы Россиысь дышетонъя министерствоын. Со понна али нимысьтыз программая школаосты тупатъяло, выльёссэ ӝуто. 2025-тӥ арозь Россиысь но элькунысьтымы вань пиналъёс одӥг сменае выжыны кулэ. Алнашын одӥг сменаен дышетскыны кутскозы вуоно арысен, сӥзьыл выль школазэс усьтэм бере. Выль школа вуиз ке, ми чаклаським ни, и нырысетӥ классысен куать классозь татын дышетскозы, вуж школае кылёзы, а сизьыметӥысен 11-озь потозы выль школае. 500 адямилы, марын каремын, малпамын, чакласькемын. Школа вань туала куронъёсты чакласа лэсьтӥське. Нимысьтыз саклык сӧсыр нылпиослы. Проект предусмотрен доступной среды, где будет стоять лифт, и будет предусмотрено то, что на каждом этаже будет доводчик для малоподвижных групп населения. Также предусмотрен пандус для их подъёма. То есть полностью будет доступная среда для детей-инвалидов. Ёрос понна выль школа нимысьтыз туала дышетон центрлы пӧрмыны кулэ. Ӝог интернет, ӟечлыко аудиториос, бадӟым спортплощадкаос, 250 адямилы чаклам туала сиськонни, пичи люкетэз гинэ. Эшшо одӥгез шумпотон дышетӥсьёс но нылпиос понна — выль актовый зал. Отын бадӟым концертъёс пуктыны луоз. Сыӵеез вуж школаязы ӧй вал, ӧй вал быдэсак актовый залзы но. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пуэд висёнъёсын сэрен карантин ялэмын шаерысьтымы одӥгаз нылпи садын, 12 нылпи садъёсысь 14 группаосын но укмыс школаосысь 13 классъёсын. Чакламтэ каникулъёс школьникъёс но нылпи садэ ветлӥсьёс пӧлын ОРВИен висисьёслэсь лыдзэс кулэстыны юрттоз. Ворсам классъёсысь пиналъёс дистанционной амалэн дышетскозы. Пусйыны кулэ, берло арня ӵоже гинэ Удмуртиын 11 сюрслэсь адями черлаз, соос пӧлысь тямыс сюрсэз нылпиос. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Юкаменскын улӥсьёсын приём ортчытӥз. Калык Владимир Невоструевлы пӧртэм юанъёсын, куронъёсын вазиськиз. Гуртъёсын нылпи площадкаос лэсьтон, инвалидность басьтонэн шугъяськонъёс, дунтэк эмъюмъёс сярысь Кун Кенешлэн тӧроез татын ик интыын сэрттыны-пертчыны тырше ужпумъёсты яке эскероно чакланоосыз пӧлы пыртэ. Ӵемысь калык вазиське Ижкарын улӥсь чыжы-выжыоссы понна но. Кылсярысь, покчиосты нылпи садэ интыяны курыса. Пусйымон, Юкаменскын путёвкаосын сюлмаськонъёссы ӧвӧл. Вань нылпи садъёсы арес но ӝыны тырмем покчиосты куто. Таӵе пумиськонъёс азьпалан но луозы, шуиз Владимир Невоструев. Ӵемысь приёмъёс гуртоослэн юанъёссылы 90 процентэзлы валэктонъёс шедьтыны юртто. Кун Кенешысь депутатъёслэсь лыдзэс кулэстыса, быръисьёслэн соосын пумиськылыны луонлыкъёссы ӧжытгес уз кыле. Сыӵе малпанзэс верало муниципал огазеяськонъёсысь депутат кенешъёслэн кивалтӥсьёссы. Тодады вайтом, Кун Кенешлэн кылем сессияз элькун парламентысь интыосты кулэстон сярысь кат юнматэмын. Озьы вуоно ӧтчамын 90 интые 60 депутат гинэ ужалоз на. Но калыкен быръем котькуд адямилэн кыл кутонэз будоз, лыдъяло ёросъёсын. Лыдыз кулэстэмез, наоборот, тӥни со отчы вуоно пырись депутатъёслэсь ответственностьсы ещё больше йылтэ. Малы ке шуоно, татчы закон понна голосовать карыны лыктэм адями калыклэн нимыныз гинэ вераськыны малпа ни отын, мон татын 15 сюрс адямиез представлять карисько шуыса. А ведь вань 1,5 миллион калыклы закон гожтэ бере, соин солэн ответственностез будэ сюрс пол, шуом ини. Удмурт Кенеш огазеяськонлэсь 25 ар тырмонзэ ӟеч пумитаз Завьял ёросысь ёзэз. Отын удмурт лулчеберетлы сӥзем месячник йылпумъяське. Та нуналъёсы ёросысь муниципал кылдытэтъёсын пӧртэм ужрадъёс ортчизы: кенешонъёс, пумиськонъёс, визьсынан вожвылъяськонъёс. Соос сяме пыремын ини милям Эрик Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс, Алла Кузнецовалы сӥзем ӝыт, шуом, собере пӧртэм-пӧртэм пумиськонъёс, кудъёсыз ортчизы культурной комплексъёсын, соос тоже пайда вайизы. Асьме дано адямиосын пумиськылӥмы, кудъёсыз тоже асьсэ пытьызэс кельтӥзы ёросамы. Ижкарын Тол Бабайлэн почтаез ужаны кутскиз. Гожтэтъёсты люкан ящик почталэн валтӥсь юртаз усьтэмын. Тол Бабайлы гожтэтъёсты Выль ар почта пыр быдэс толэзь ӵоже келяны луоз. 28-тӥ толсурозь гожтэтъёс одно ик Шарканэ, Тол Бабайлэн резиденцияз вуттэмын луозы. Почталэн валтӥсь юртаз таӵе ужрадэз куинетӥ арзэ радъяло ини. Акция дунтэк, арлы быдэ со пичиослы но, бадӟымъёслы но тунсыко луэ. Тол Бабайлэн резиденцияз нырысетӥосыз пӧлын гожтэтъёссэс келязы 83-тӥ школаысь пиналъёс. Покчи кизилиос ворекъязы Эгра каргуртысь «Нефтяник» культура дворецын. Та нуналъёсы отын ортчиз арлы быдэ радъяськись «Созвездие Малой Медведицы» нимо фестиваль. Ужрадэ пыриськизы сюлэсь уно покчи артистъёс. Та фестиваль Эгра ёросын 20-тӥ арзэ ортче ни. Нылпиосты шараян ласянь одӥгез адӟем карымонэз луэ. Одӥгзэ усто номерез воштэ мукетыз. Покчиослэн быгатонлыкъёссы паймыто но синмаськыто. Нылпиослэсь талантсэс шараян понна ик малпамын «Созвездие Малой Медведицы» фестиваль. Туэ со 20-тӥзэ ортче. Ёросысь вань 20 нылпи садъёсысь усточиос финалэ потон понна ар ӵоже вожвылъясько. Ой, кырӟа, кырӟа, вера. Наилия Попова 30 ар пала ужа ни покчи усточиосын. «Созвездие Малой Медведицы» фестивальлы дасям пиналъёсыз уно пол вормисьёс луылӥзы. Бӧрысь тросэз соос улонзэс искусствоен но культураен герӟазы. Милям туж трос кошкылэмын ини школа бере, кудӥз ужало ни асьсэос кивалтӥсь луыса. Сэре кытчы ке ветло, дышетсконзэс быдтыса, али УдГУ-е кошкизы, тоже со Чипчирганэ ветло. Тӥни озьы ик пичиен-пичиен соос бадӟым коллективъёсы кошко. Озьы ик малпаськом, та пӧлысь-то кин ке но, наверно, бадӟым артист луоз. Пиналлэсь психиказэ сӧронтэм вылысь анай-атайёслы но визьнодасьёслы туж валаса дасяно нылпиез та выллем конкурсъёслы. Лариса Ускова ӧнерезъя нылпи психолог. Со котьку мылокыдо пыриське таӵе ужрадъёсы. Ми соосты кызьы накручивать тӥське ке, соос озьы ик гань-гань сое ваньзэ басьто. То есть соос ветлӥзы конкурсэ, соослы ческыт призъёс сётӥзы, дипломъёс сётӥзы. Соос ведь уг валало на ай. Именно ми, бадӟым адямиос, кудъёсыз валасесь ини, асьмеос озьы нылпиосты кариськом, куддыръя шуо, нырысетӥ инты гинэ басьтоно, тӥ сыӵеесь, таӵеесь. Соку, да, со луэ травма. А так соос адӟо ог-огзэс. Соос ведь сцена вылэ бадӟым пото. Ужрадэз «Нефтяник» культура дворецын ужасьёсын ӵош радъяло Эгра ёросысь школа дырозь дышетонъя управлениысь ӧнерчиос, нылпи садысь ӧнерчиос. Бадӟым юрттэт сёто фестивалез ортчытыны анай-атайёс. Конкурсэ котькудӥз пыриськисез дипломен но ческыт кузьымен пусйыло. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.